Riku Indra, WR Tua Potek. Riku Indra, WR Tua Potek. kono nomor 34 itu tadi. Brungkal pojokan ngono. Lah apa nih yang delok kono? Kalau liwat kono ditarik perdas Bu Piron. Sekali baru dulu dek ini. Taruh. Bodoh salah. Mlebu rene ku perdas Bu ditarik Piron jarene. Memang aja dengan tiket. Bar magrib kurang 10.000. Enggak emang diwajibno tiket apa diwajibno parkir? Parkir. Ya kan koper kepala narik. Ya ora pas saiki, Pak. Kamu mungkin pembawaan bukti kan